my name is Leanna Hedrick. Assalamualaikum. Mangitudu Babukan. أهلا يا جماعة أنا رنا. Hello, my name is Flavio. I'm from Transylvania. Hello， 大家好，我叫刘金妍。 Hola, mi nombre es Luana. Halo, selamat. Nama saya Harun. Hallo, ich bin Johanna, 23, aus Köln in Deutschland. El territorio, que es muy bello, tenemos cordillera, tenemos mar, tenemos la zona sur qui est preciosa. Notre culture de la grève, comment on essaye de faire de la politique dans la rue. 第一个是食物，中国的食物有很多种。第二个是中国的中医。第三个是中国的文化。 بس قصدي يعني من الآخر إن أنا عمري ما حسيت إن أنا مليت في مصر، دايما في مكان جديد عايزة أزوره أو مكان رحت قبل كده وعايزة أزوره تاني. تشيزي شوية بس أنا عمري مثلا مهما حصل أو مهما رحت فين عمري ما حسيت إن بيتي في أي مكان غير مصر، دايما بحس إن المكان اللي أنا فيه دلوقتي ده هو المكان اللي أنا مرتاحة فيه وحاسة إن هو ده المكان اللي أنا أنتمي إليه. El clima. Las mujeres. La solidaridad del pueblo. Y la biodiversidad que tiene y las diferentes culturales que existen pues, a lo largo del país. أول حاجة من غير ما أفكر الزحمة في مصر بالذات إن أنا ساكنة في القاهرة سيئة وحشة جدا يعني. El gobierno de turno, la constitución que tenemos que se hizo en tiempo de dictadura militar. La escasez de memoria de nuestro pueblo y la escasez de soluciones para hacer la paz con el pasado reciente. Creo firmemente que un pueblo que no aprende de los horrores de su pasado está destinado a repetirlos. El clasismo y el machismo. Und das Wetter. I believe a virus is whatever occupies its victim, which is the host, and doesn't do any exchanges of substances, information, whatever. It's just a parasite that takes everything, doesn't provide anything instead. Un virus, no tengo idea qué es, pero sé que en estos momentos nos está matando. الفيروس c'est une entité pathogène لا تدخل في البدن ولا تخلق السوريبليك وتعطي des effets pathogènes. El virus también es lo que hace la ambulancia cuando va a recoger a los enfermos, que es virus. Il mio paese è l'Italia, però io abito in Brasile. Dunque all'inizio le mie parole erano un po' viste come l'uccellaccio del malaugurio, eppure per me era importante diffondere, raccontare, spiegare e iniziare a spiegare alla gente che realmente bisognava stare in casa. Al principio, donde yo estaba, que era en Puebla, siento que fue como negación, como nada está pasando y nada más veíamos las noticias y pensábamos que no iba a pasar en México. At the beginning, people were not too worried about it. They were saying, oh, it's just China and Italy. There's not much to worry about here. Keep doing your life as normally. A few weeks later, people were panic buying everything at the grocery store and, wiping things off the shelf, toilet paper. La población ha reaccionado ante el coronavirus pues de manera un poco todos alarmados, ¿no? Porque es una situación que nos sobrepasa y que nadie estaba preparado para esto y creo que es un poco de temor y miedo a este virus. In the UK, there's been 3 types of reactions. There's people who've, like myself and a few other people I know, that have taken the virus very seriously, but there are people who've just stockpiled and gotten scared of everything. They're freaking out and there's stories going around that it's not true. And the last thing is the people who don't care, which is very sad because there have been a lot of deaths. Stiamo vivendo l'emergenza virus con la massima serenità, tranquillità e massima collaborazione delle persone. La società iraniana è una società islamica, quindi ci sono delle differenze di base. Tipo nella società islamica non ci sono dei luoghi, tipo le discoteche non esistono, oppure i contatti umani in generale sono minori in ambiti sociali, meno abbracci, meno baci, meno strette di mano. Quindi in base al tipo di società sono state anche formate delle nuove leggi per contenere il virus.
ed è proprio per questo che adesso noi stiamo vivendo un tipo di quarantena meno estrema rispetto per esempio all'Italia. Noi abbiamo la libertà di poter uscire di casa, la quarantena è più una sorta di autoquarantena. Kwa serikali yangu ilitumia wazo zuri kutofanya lockdown kwa sababu nikiangalia especially kwa sisi Watanzania wengi ni wasakatonge, kwa hivyo ingekuwa ni ngumu kufanya lockdown. Watu wengine wangekufa kwa njaa kabla hata ya coronavirus. The government is really slow. In March or February when the outbreak in China happened, Indonesia doesn't know what to do. Aún no han decretado cuarentena total en el país. Aún la gente sale a comprar en masa a los centros de cada ciudad. Los centros comerciales cerraron, las escuelas, los colegios también cerraron, pero aún así hay mucha actividad todavía por parte de la gente y eso es porque el gobierno aún no pone mano dura con este tema. Bon, mesures yi nga xamante ne vraiment état bi def na ko fi te mu mën a doon modèle par rapport pour yeneen pays vraiment mooy aide alimentaire parce que tey dañ ne pour xeex coronavirus bi il faut que ñu limiter déplacement yi et vu qu'on est un pays pauvre. Hizmetlere ulaşma anlamında konuşacak olursak, hani pandemi döneminde hani koronavirüs sebebiyle koronavirüs sebebiyle ya da değil, tedaviye ihtiyaç duyup, sağlık hizmetine ihtiyaç duyup ulaşamayan pek duymadım açıkçası. Hastaneler kendi içine düzenlemelere gitti. Örneğin hasta kabulü biraz değiştirildi ve özel hastaneler ve devlet hastaneleri koronaya ilişkin tedavi hizmetlerinin ücretlendirilmesinde hani bir fark yok şu an. Hani ikisi de aynı ücretlendirmeye tabi tutuluyor. Particularmente México es un país que tiene un distanciamiento importante en las oportunidades de accesibilidad a los servicios inclusive básicos, ¿no? Para vivir. Y en cuanto a atención médica, si bien hay un seguro social al que la mayoría de la gente está inscrita, no tiene la capacidad de atender a todos. Es de accesibilidad para todos, pero está muy por debajo de lo necesario. Quando hanno chiuso le scuole pubbliche hanno però mantenuto aperto il servizio mensa e questo non è una contraddizione, o forse lo è, però è necessario nel momento in cui la maggior parte della popolazione, i bambini, i ragazzi che vanno a scuola fanno ancora l'unico pasto, diciamo, nutriente, equilibrato a scuola. Dunque è da considerare a livello profondo qual è l'impatto economico anche di non far andare i bambini a scuola, vuol dire che non mangiano. I've been at home for the last month. Before that I was actually in Italy doing an Erasmus semester, and now that I'm home I've kind of learned to appreciate family life. Yo trabajaba en un estudio de grabación que hacer parte de la industria cultural y entretenimiento, siendo esta una de las industrias más golpeadas porque no se pueden hacer eventos masivos y la mayoría de los artistas en este momento no cuentan con fuentes de ingreso. Yo antes estaba viviendo en una ciudad, estaba viviendo en Melbourne, pero debido a esto del virus no tuve trabajo, me tuve que venir acá a trabajar en una granja. Bueno, en realidad me gusta decir que no cambió tanto, justamente porque no me gusta quejarme y porque entiendo que de cualquier manera estoy en una situación privilegiada. Estoy trabajando desde casa, por suerte. Cambié mi vida, que después del trabajo es imposible salir. No tengo ni perro, no tengo niños, no puedo salir a la calle. O ha cambiado un montón, porque es que no tiene uno nada motivante más allá de ir de la casa al trabajo, del trabajo a la casa. Entonces un poco también frustrante a veces, ¿no? Η πιο όμορφη πρωτοβουλία που μου έρχεται τώρα στο μυαλό είναι γενικά πάρα πολλές οργανώσεις εθελοντικές, κυρίως από μικρές ομάδες. Έχουν ενδιαφερθεί πάρα πολύ για τις προσφυγικές ροές που έχουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα και για την περίθαλψή τους, αλλά και για το να έχουν πρόσβαση στα απαραίτητα. Una cosa che sicuramente ho gradito molto è che in prima linea i primi ad essere stati attivi
nell'aiuto verso il prossimo sono stati i centri religiosi, appunto i religiosi, quindi le moschee, i santuari si sono subito trasformate in dei punti in cui si appunto producevano mascherine oppure si preparavano dei pacchi di aiuti umanitari. Ich habe, als ich beim Einkaufen war, Zettel gesehen an verschiedenen Hauswänden, wo Grundschüler und Kinder ihre Hilfe angeboten haben, für Ältere einkaufen zu gehen und diese zu unterstützen in dieser Zeit und auch Briefe zu schreiben. I think in the UK the best thing the government had put in place is that we actually have a specific time for the doctors, nurses, healthcare professionals and other essential workers to go into the shop, and these workers can actually get a discount on food, which is a really nice way to say thank you. بس حاجة مصر عملتها وعجبتني الصراحة إن أول ما الموضوع ده حصل والمطارات كلها قفلت توصل لهم وتخليهم يملوا ابلكيشنز ويعرفوا هم في أنهي بلاد ويبعتوا لهم طيارة تبع مصر للطيران للبلاد اللي هم فيها عشان تاخدهم عشان ترجعهم مصر. عزلوهم في أوتيل لما وصلوا مصر، عزلوهم في أوتيل 5 نجوم وبال3 وجبات بكل النسيستيز اللي هم محتاجينها وكل ده 100% مجانا. The most beautiful initiative is the one at the personal level. This century is the century, like actually also the last century, right? When we made the equation, the time equals money thing, and I believe that we were provided with an immense treasure right now, which is a lot of free time. Gerekirse bu durum beni endişelendiriyor. Çünkü devlet şu an ekonomik durumun kötüleşmemesine öncelik vermiş gibi duruyor açıkçası. Aslında ekonomik açıdan da mantıklı değil. Çünkü hani salgın ne kadar kontrolden çıkarsa salgın masrafları da o kadar artacak sonuçta. Me preocupan más que nada las implicaciones económicas, no porque yo piense que el dinero o el capital es lo más importante, sino porque realmente lo es. Una persona que no tiene dinero no puede tener salud. Entonces cuando la gente pone las cosas en la dicotomía dinero versus salud, a mí me parece un tanto hipócrita, réductionniste. Je dirais parce qu'on sent qu'il va y avoir beaucoup de problèmes économiques et que c'est la classe moyenne qui va beaucoup payer, je pense. Finalmente la gente con menos recursos, en peores condiciones de vida, tiene que seguir haciendo su vida normal para poder trabajar y tener dinero. Y ellos finalmente son los más expuestos a tener el virus. 我认为卫生角度和经济角度是密不可分的，但首先我们要考虑的应该是卫生角度。 从而会影响经济角度、经济的发展和走向。Eu acabo estando de acordo com a questão do isolamento social e que tem que acontecer, e também me preocupo com a questão econômica, mas eu acho que a saída para a questão econômica é a questão da renda mínima. Você com a renda mínima você distribui, coloca dinheiro na economia, as pessoas conseguem sobreviver. Hay un estado de incertidumbre brutal, ¿no? Muchas familias, muchas pequeñas empresas, pero vaya, es que va a ser difícil que puedan volver luego a abrir, hasta que tengan un colchón. Quello che mi preoccupa sono le sanzioni imposte alla mia nazione, all'Iran, perché mettono in difficoltà tutti gli impegni, tutti gli sforzi che appunto gli iraniani e lo Stato sta facendo per gli iraniani per combattere il virus. Perché? Perché le sanzioni sono di tipo economico e quindi molti collegamenti sono tagliati e quindi gli aiuti umanitari anche non possono arrivare in Iran. Waa vraiment situation bi doon li ma tiital trop. Bueno, yo de hace tiempo que vengo intentando hacer cosas para poner mi granito de arena con el planeta, pero sí creo que hay que revisar nuestro estilo de vida nuevamente y bueno, igual siento que lamentablemente lo que uno haga no afecta mucho en los resultados, no se ve. Por lo mismo creo que deberían hacerse acciones a nivel macro, políticas para, por ejemplo, disminuir el consumo de carne o disminuir la cantidad de autos en las calles, etc. En France, on a beaucoup un hashtag qui tourne qui est « Nous sommes le problème » pour expliquer que
pourquoi est-ce qu'il y a trop de pollution, pourquoi est-ce qu'il y a une extinction de masse, tout ça. Et donc oui, voilà. Je suis pas d'accord avec tout ce qu'il y a derrière ce hashtag-là, mais peut-être que ce serait bien qu'on se rende compte qu'il faut qu'on change nos modes de vie. D'un point de vue environnemental, qu'on arrête d'être capitaliste. Τι θα αλλάξει? Αρχικά μαθαίνουμε να εκτιμάμε κάποια πράγματα τα οποία δεν είχαμε φανταστεί. Μαθαίνουμε την αξία της τέχνης όταν έχουμε τόσο χρόνο με τον εαυτό μας. A gente viu que a vida é muito frágil por causa de um vírus. A gente, contra um inimigo invisível, a gente pode ou falecer ou perder parentes e amigos. E eu acho que vai mudar depois do coronavírus esse olhar humano. Ich glaube, dass die Menschen generell vielleicht verstehen und merken, dass das eben alles nicht so selbstverständlich ist, wie wir sonst leben. Mate no vamos a poder tomar, porque ahora nuestra costumbre del mate está totalmente prohibida, el hecho de poder compartirlo. Après corona bi vraiment ce qui est sûr c'est que l'économie mondiale bi dina souffrir vraiment vu proposition yu ñenn di def par rapport ak vaccin yi nga xamante dañ ko bëgg a envoyer fii Afrique vraiment loolu noonu day instaurer benn sentiment de méfiance entre africains yi ak européens donc muy li nga xamante ne wax ci dafay xaw a métti. Yo y como muchas personas que me rodean y cercanas a mí estamos desempleados porque pues recién nos acabamos de graduar y todos estamos buscando empleo y las posibilidades ahora son menores o quizás ya han cambiado y pues parte de la planeación que tenía ha cambiado. Pues hay que tener como mucha pues inteligencia emocional o motivación o... Ninahisi baada ya coronavirus kuna maisha kama nilivyosema hapo awali, hivyo ninafikiria kutakuwa na mfumuko mkubwa wa biashara mbalimbali, uhitaji. It might be that people will make group of friends that are safe and keep the relations closer. They will value their friends more than before, and they won't be so eager to meet strangers, because a stranger, even if that stranger is a very nice person, you feel like, okay, you really have a connection with that person, but you don't know if that person is infected or not. I think that in America we will continue to be divided in the sense that Americans have proven to be very ignorant during this time period by protesting. 我认为是会更加团结，每个人都应该了解到，只有人类相互的信任、相互团结，才会解决，才会很好的应对这个困难，因为这是一个全人类的困难。The first thing I'm gonna do after the post-coronavirus world is I'm going to hang out to the beach or to the mountain. And now, because the government restriction about going to the mosque, yeah, I think I'm going to the mosque first. Yo creo que lo que de verdad voy a hacer es carretear con mis amigos, también ir al traumatólogo porque tengo una rodilla mal. Y lo último que dije fue ir al psicólogo porque no sé cómo terminará esta cuarentena en mi cabeza. Ir a la playa, por ejemplo, montar una hoguerita a disfrutar. Abrazar a mi familia, a mi gente. Ponerme la vacuna del coronavirus. I wanna party. Kwa sababu kuna maisha baada ya coronavirus. Yeah. Il fatto di vivere tutti lo stesso virus in tutto il mondo può far comprendere quanto le barriere, i limiti siano piuttosto immaginari e non tanto reali, che siano stati poi decisi a tavolino, una frontiera o appunto una dogana è lì perché l'abbiamo deciso noi. Şöyle, farklı kültürlere ve farklı bakış açılarına sahip insanlarla tanışmak, onları anlamaya çalışmak, onlarla etkileşim içinde bulunmak. Ve bence bu birçok şeyin de başlangıcı. Tratemos de entender que las personas que no conocemos viven cosas y dolores y tristezas que no sabemos. Entonces tratemos de no ser tan duros con nuestros juicios. L'umanità deve capire che deve mettere da parte le guerre, che non è giusto che ci siano nazioni che portino morte, fame e distruzione da altre parti del mondo in nome della democrazia. Guys, if you're out there, we have to save this planet because now I think our planet, our Earth, is really all. La naturaleza es muy sabia, debemos de cuidarla
Y mira, por ejemplo, los canales de Venecia. Los canales de Venecia se ven los pescaditos ya. Eso es alegría. Pues nos estamos dando cuenta que haciéndole un reseteo de unas cuantas semanas a la Tierra, esto puede tomar un color distinto. Just be more appreciative, more loving, and to think about others and be respectful. It's really important. I think that's what we should all do, and have a smile on our face. A smile goes a long, long way. Bueno, muchas gracias a todos los que vieron y escucharon esto, y gracias también a ti que me estás escuchando, como yo que se queda en casa, porque haciendo nada también está ayudando.